Rau khwb me nyuam teb. Es rov qab yuav me nyuam npua dua coj tua dua los? Los yog tias yuav nqaij na los? Tua mas. Ntshe nws pais pais nram kuv swm ces ntshe nws cia paub pais. Ntxawm Kab, koj xis ntshav ciaj los? Es kuam tsis los cas nrhab ko taw plaub ntau no los? Es tais koj yog tais dab tsi na Ntsuab? Ua los. Nkawd ruam nkawd ntse nyuam qhuav xav thaum nkawd yug nrad ne los. Ib xyoos xav ib zaug no sav. Ob hlis kuv twb khij os ho tsis paub pab niag. Es muab xav muab muab. Tsis paub a. Niam tais yog leej twg ne? Yog ntuj. Tsis tuaj tsuag, tsawv pais tos cas. Ntawd thiaj li mas. Seb muaj me nyuam sab dhau ces yug tsuag tsuav. Koj muaj me nyuam koj qhov qav tso hlia los? Cas los tsis muaj neeg los ne hnub no na yom? Es puas tas kuv twb pom ib tug niam, tus niam dab tsi puas tas ntawd rau twg los ntxhi? Tus niam, los txog ib pliag ntshe peb noj tiav. Cas yog Ntsuab twb tuaj koj me twb tuaj no ces tsis muaj neeg thiab yom? Tshuav Maum Zaub ne. Yom, kav liam mas lawv xav xav tau tom qab ces lawv mam noj tom qab. Ntxawm Nyiaj Tsa los tau kawg mas hais ntawm kuv yeej nkag siab. Koj kuj mus hais ntawd. Tsis tuaj ces, ib lwm twg tsis tuaj ces Xav kom txhob tawm pob qoob. ntsia kua zaub ntsuab. Nyiam paub nyob lub tsev cas. Lawv tsis tas haus li mas los nej peb haus cawv. Ib pliag haus tas taij dua, haus tas taij dua caiv caiv caiv. Ib pliag thaum tsis tau haus mas. Hnub peb haus ntawd peb haus tau kawg kiag. Cov tsis los, los muab tsis ua no. Kuv tau qaib zoo cas ne? Cas kuv tsis tau paub rau kuv tau qaib zoo cas ne yom. Pom raj mas. Pom raj, cov ntawd iab iab ua nqaij qab qab los. Xav tias ntshe yog ko taw qaib yog dab tsi no. Tus no tias muaj ko taw os, no muaj ko taw qaib. Pom raj ua nqaij es no iab qab lawm, cov ntoo ntoo ne, tim soob pem. Ua cas ntuj txawm yog tas kuv twb pom cov tom kev ib co tsis tau mov tom kev kuv hais kuv niag txiv tias los pov kam mus nyiag. Nyob kiag kev muaj ib hnub twg kuv yeej mus muab nyiag xwb. Tsis nyiag yus yom. Cas zoo nkaus npau me me es cov nyuj loj luaj los. Npaj peb thaum ib peb txiv teem peb tuaj noj kuv tus niam tais rwv tas mas nkawd tshuab txiv teem qhov cas txiv teem cas tias kuv txiv lub, wb cov nyuj mas lub yam sis kuv lub plab nyob me zog. Peb noj pem no sim neej tsis pom nyab nyiaj tsa tuaj li, sawv nyiaj tsa tsis pub nyab tuaj ho yog tus peb noj tag ces nws nej cov hauv tau ntag. No tias koj tsis pub koj tsis coj tuaj li cas peb 10 pluav tsis pom peb pluav. Koj tau ib zaug li na, tau ib zaug tuaj tsam koj tau ib zaug peb mus noj li tsis tuaj. Liam mas, cas peb no tsis tau li a. Noj noj nej rau nej. Hais txog qhov noj ntau mas hov leej twg noj ntau dua sis mas. Hais txog qhov noj ntau kuv hais tias li os, yog sib xeem noj kuv noj tsis yeej nej kuv hais tias na. Qhov noj noj mas yus yeej tsis hais tias yuav noj me tab sis kuv yeej hais tias hais txog qhov noj. Kuv tsis pom kuv yuag thiab tab sis lam yuag me, lawv tias yuag ces yuag. Tej zaum thiab. Ib tau 180. 180 os. Tab mas lawv cov ntawd ces haus ces kuv yuav pom yuag tiag no. Tej yam no koj zoo nkaus kuv thiab. Tseem yuag tshaj no mus txiv plig ne yom. Thov ces kuv ces poj tshuav kuv ntsej muag zoo saib. Yog kuv tsis pom tseem kab kheej kuv thiaj zoo saib xwb os. Yog kuv pob txiv tseem siab ces ntshe kuv tsis zoo saib. Kab tuaj, xav tuaj mas. Tab kuv mas kuv nyob mus seej lawm thiab. Noj mov ntau, rau rau ua kim nws lwm yuag ntawd ntshe noj mov nkim saib ne. Noj mov ces noj nkim rau qhov twg. Peb mas yuav kom sab kiag noj tsis tau mas yeej tsis muaj ntawd tab sis mas kuv yeej hais tiag tiag tias yog kuv noj mov ntau, muab hais tiag tiag peb cov rau no noj ntau mus nkaus cov yuag kuv xav tias ntshe loj heev. Lam hais xwb lawv qee tus mas noj tsis tau kuv yeej pom tiag tab sis qee tus ces noj tau tiag no. Mas qhov kuv rog mas tsis tias kuv noj tau kuv rog yog nws ib yam yus yeej nyob ces tsis ua lwm ces tsis sab, qhov yeej kuv tiag xwb. Kuv mas yog ntu twg kuv rog mas kuv noj mov. Tab kuv ces kuv muab hais tiag tias hais txog qhov qab los ces kuv yeej qab txhua lub sij hawm li tab sis kuv tsis noj xav. Hais txog qhov noj mov kuv yeej qab los heev, kuv yeej hais ncaj tab mas kuv tsis noj. Kuv pom txog noj zoo thiab txawm noj cov rog rog los se lawv noj mov qab tiag tiag. Yog los tsis zoo yom. Tiag, muab rau tshiab koj ntawm ib tsam wb hab. Tuaj, muab rau ntawm koj ntawm ib tsam wb. Tsis hais kev tais cev rau mas. Kuv yog ntim ntawm koj los thiab. Ntxawm Thoob, hnub no koj ua nej paub cas los Ntxawm Thoob? Txhob rawm sawv kiag. Muab ob lub ntim ntawm neb wb. Hauv kiag lub no ces tawm plaws ua tib tas no. Koj ces yog tsis kam thoj no ces koj pais los tub tub ces koj pais thoj no ces tos kom nws kuj tsawv koj muab da kiag ces tsis txo thiab koj txhuam kiag koj cov kauv los mus kiag ib lwm tag no nws tsis txo. Rau qhov cub ntawd, kuv tsis paub koj le koj cov da. Tuaj tiag hos nej nqa pais. Ntim mas ib pliag twb laij tsis laij. Tas no tas khiav. Mus txhaj zaub txhaj mov peb noj. Tas. Peb noj noj mov tag ces ho los ntxuav tais diav, sawv daws ho pab muab tus ntxhais thiab tus vauv nkawd cov tais diav ntxuav tso peb mam li ho pais tsev os. Eej, ua cas no thaum kuv yug kuv tus yug tam su no ces tag kis sawv ntxov twb laib los cas. Es ua cas los ho laib los li li los? Es nws yug tas nws puas sab na? Tsis sab cas los cas twb tham pub los yom. Ua maum me has maum me ces tseem muab me nyuam npo cia. Yug lawm, thaum 5 moos ces mus rau peb mus tau tsis tav su na. Kuv muab daim Ntuj, luag tej muaj li cas, seb koj yuav ua cas thiaj muaj ces tsis muaj. Ces tsis qhia nej ua cas muaj nyuam zoo luaj, kuv ua tsis muaj li yawg. Ua es koj, wb haib khua los los. Ntuj los kuv xav tias ntshe kuv noj tag tsheej niag pawg qe thiab tsheej niag pawg tshuaj tsis muaj li yawg. Rau qhov tias cas tsis paub li os cas. Es muaj muaj yog twb tias tsis muaj na, muaj ces yeej yug na, tsis muaj na ha. Tsis paub ua cas kom muaj no es koj yuav kom twb tsis muaj dab tua tau mus ntawd cov tsis ua ces. Los niam tij Tsav, kuv hais koj tias zoo li peb cov no pib muaj pib dub no xwb tsis paub lwm tus xwb. Kiag twb tsis tau paub tias muaj me nyuam twb mob ceg qis thiab twb dub es tej hiav es yuav ua cas pab tau. Hnub no ces yog kuv xav ob peb hnub no ntuj sib nyom no yog kuv xav maj mob ceg qis yog. Lawv tsis yog na, kuv hais ntawd hais tau hais dua yeej tsis muaj tiag tiag li hos. Tsis yog me nyuam tas na. Ntshe wb tsob tshob ees. Nyaj kuv tus txiv mas nyaj yuav tsis tim tsis ntshe tim kuv ho. Tsov tom. Koj pais no, ob hnub no ntshe cov tshav ntuj es qau qau tshav ntuj es kuv cav tias kuv niag txiv tias ntshe kuv muaj me nyuam ne, kuv niag txiv cav pais yuav pas ntsuav tas tsis muaj, kuv niag txiv cav ua nyuam qhuav twb tsis muaj es twb muab kuv txim hnyav mas koj yuav tseem muaj koj yuav ua cas kuv. Tuaj es luag tej niam tau ua cas tsuas nkees nkees pheej zaum zaum, niam yog hais tias ua cas cas. Hais tias nej yeej tsis tau muaj ib tug tub yug li cas yeej tsis tim li. Es tsis muaj ne. Yus ces yus nquag nquag ces yus ntsia lawv ua xwb. Yeej tias yeej tsis muaj me nyuam lawm. Es koj hais ua ntawd rau tus yau. Lawv piav hais tias muaj tub mas yog cov yuav yug tub kom tub tau. Ntuj, cas los thaum ub twb muaj tub ne. Peb cov muaj tub ne, ua mas xwb peb twb muaj ne. Cas xav yoo cas nej qhia nej zaj yog ua cas thiab os? Ib txwm kuv cas hais rau tias, yuav ua mus sab twg. Ib txwm kuv cas tias kuv ua thaj qub nkaus xwb. Kuv qhia seb puas muaj ntxhais seb. Niam tij Tsa tus neeg koj tias koj pom nkaus siab zoo yog hnov lub koob ces yog ntaus neeg, ntaus poj niam kawg yog. Koj hais tias koj ntsia Looj zoo nkaus Looj siab ntev na. Hnub ib kuv pais tos kuv niag txiv, kuv mus hais, kuv hais kuv niag txiv tais Looj cas hais no, koj tsis mus ua ntej lawm pem tuam mas los tsis txaj txaj muag mas. Zaub npaj, kuv tsis nco qab pom tias kuv nam kuv tso ntxeev, muab tawm txog luaj tib teg. Txhob, koj hais ntawd kuv hnub twg kuv thaij tag zaj tib tob nyob raws hauv tsev, nyob raws tib lub qhov chaw. Mus yeej ua rau hoob nab yam qheb qhov rooj ntawd. Es koj tsam ua tom tej tsam pliag los tej txiv tuaj pom ces ho tshawv saib rau. Tsev na yuav tsis muaj me nyuam yuav qhov rooj npawg rau ces ua nram sab nraum no. Sab nraum no khob ncaws dai puag lug es. Txawm yug tub yug ntxhais los tsis ib yam nkaus xwb. Yog tias yug tub yug ntxhais xwb tseem yuav tim ua mas ntawd, niam tij Tsa. Es thaum kuv ua ntawd koj mus saib lawv ua ces koj ua mas kuv ua thaum ntawd kuv saib lawv ua kuv ua, tsam no kuv nim nco qab thiab os. Koj mus ntawm qhov no nyaj xav ntaus dab tsi xub tuaj dej ub los yog dab tsi ntawd los.